вами Тува 24, Сютхольский кожун, село Сугаксы. Поехали! Мы у семьи Монгуш. Здравствуйте. Слер, кай чер чуток слер? Мен жұрттым, челі бұл сүткөл қоржуының суяқсы жұрттық бен. Ауан бородайға жұрттық бола сүткөл қоржуының бородайға жұрттық. Атчам қарашырадан ұқты өгізі. Челі өскен төрен жері іс бол. Бұл қаяңды өрен балғаның орыл дарынып? 1989 жылда по сүткөл ортама школасын тоғызқаштың қызылдың профтек училище, 11 дұғар училище де таранныр болғаштың хеп бір жар талазы өлі ынды училищеге ие жыл істі өрен кештің хеп тара талазыңға өрен алғаштың келгештің. Сонда боғы жоңға ажылда келейміз таранныр жерге. Елейін ажылдап жора аштың оңсында ол ажылдап тұрған жерес түшік барға. Оны өске организацияға ажылдап тұрған мен ба чоққа жедір. Өске организацияға ажылдап, өске организацияларға өске профессия қылдырын жаған ажылдап тұрғымыз. Оны бұл чайын, бұл қоржуын жағарғасының экономик пет аласы өлі ажылдынары специалистері. Таранныр талазы білемін жаған жөбек бұл социал деткенше мүндік жөй бар аңа кірсік бөргерім социал керей ұзуғарындық абарудуане садуарындық ашқа төгерік жөлейіштің таранныр өрелден аждық бөрсілер бі мүндік жөбек кірсік бөрсілер бі ұндық проекті келген дейірге. Аңа кірсікістің ол проекті де тұранна мені бұл сұғырның таранныр қылдыр, бұл сұғырға таранныр жағаждағар қылдыр. Ол керей осыған жаң еттірікпен жағаштың күріне дәндеткім жағылдыр. 120 000 ашқаны алғаштың шөпті таранныр машиналарыны, янсы бүрі аңға-аңғы қластың машиналарын сады алғаштың келгестің. Мұндам жаған бұл сұғырның, бұл қожуын төбінің өрі төп жерді аңғы өрейлі ажыда оластың. Таранныр бүші әтележіге жажда оғамыз. Мұнда ажылда егілей берген біз ияйының феврал егіден тұра ажылда егілей берген біз. Бұл төбінгерден де ұшевер ұстар тұрған ба? Ұқты өкімді жерлі авамның ауасы жерлі бичей дұрғашыла менік бейірін бәлі кетесе өштінде олар алғаштың алғы өлі қамық алғы тоннар дараан жерлі қожа алданың қамық бичей жар төлінге дава тоннар жақан қан шүпті алғы өлі чейнгі жоқ ұмдық қамық чейнгі жоқ көйленгер ұндық жерлеріне тарап тұрарымдығы ауамның ауасы қашевер жоран, ондар жылбаққы сүйролына дейір. Амистің арасында жоқ, оң сонда бодымның атшам мұңғыр сарғы ол бұлдағы өтші. Бұлдағы өтші болса дағын шүпті жөні қылыр, ұз шевер кіждейін. Машина болғатты да қылыр, таранларымға да шүпті жөге дескі жоран атшам. Таққа ұндық шевер кісі жоран. Осты дөзеген кевелік жұрдым. Қарғанаған арбазадыған өреткен базадыған кіші ғашындығы. Шағыттарын атырған бәдер бә? Шағыттарын атырған ие жәлерге бичей жүрдің тон бір жарды. Ұндық бичейін аяқ біле мойындыруын ойып бір жарсын ұруым ұлу тонны дарарда. Мұндық аяқ біле дейістің жаған шөптісін чейіннің хемжейлі ол қыре тұрар дейістің. Ол едендің
жан айтып берип турганнан бичиңизге бичи турганыңызга мен ал жан айтып берген азы жан мен жан таараны артык барынга өрөтүлүгү болгон пистин баасын таптыра мастерскайыбыз өрөйлүбүз азды алган өрөйлүбүз болуп колтук кези таба стиль кептерди арап турабыз чагыларды жерлеп чагылар үзүлбөс кээп турар чуртакчы жон такка санургалды кээп турар таба кеп хамык таба тоннар мындык жеңи жок жаңы жоктар үчүнда жан келгестиңза чагып турар жагыштын пиштер шуптузун үй шаанда калгаштын берип турабыз эки өрттөккө подерге алгы даар армаштына алгы даар армаштына азыр уже попук баппу кидиктерин азы даарап турат алгы даар армаштына азы подерге пазынга ана пазынга дааранар бытовой машина азы чечек машина азы по машина дерге вышивальный машинадыр бул шупту кээлерин өндүрүп турар машина шупту жөн угулчаларына да керектесе хан дуут кээ бирлери хамык өлжай алжай удасыңар хамык жөнө суптусун даарап турат компьютер азыл даар машинабыз флешка беле чуруун бээр суп башыныба ии флешкага кийиткичтин программасын асылдатып арга ам шупту шуптун жанын үнүп турар бочуруктары депелерге бээрам кандыр да чуруктуу суп баарыбыз азыр баса ии шенеби келдима ии бул шенек баам бул бошуктар бокоган жерлер толтурулган жаңы кылып турган жерлер амжыгыле восточный ул таба кулчаларына флешкага кийиткечтин бээси алар андысында флешкабыз жакпайбыз ам кээрге кала элебиз по дээрге шупту бул кылын же кылын материалдар даарар дежек деп турат машинабыз бүтүн комплектациясы эле кээр мынтик болуп турат комплекти эле кээр стол асталы шупту каттай кара бур модул эңеки машина бул машина төрт кат китистебесин таарак баатыр машинадыр бул төрт кат жана ии бул жөн көргүзөт эми китис кайнаа сакпан бул тоопла тоопла эле ии канаа тоопла азылдаар ии туз тоопла азылдаар машинабызана хамык кемжеги кам жаңы шупту шупту бар ола машинанын бул машина дээрге кылын кылынын даара кылын материалдар даарар ола машинанын чуга материалдар даарары по машина чуга бичи класы аңгы болуп турар по чуга жаан даарап турат машина болуп турады биздин ошондо по машинабыздын комплектациясы эле кээр мындык журт комплект эле кээр постол асталы по машина кептин арган даарар машинабыз он трикотаж чүйгөө эле трикотаж мындык эластичный материалдар эле спортивка чүйдө даарап булур мындык үч төрт кендир сыптаар аверлок деп машинабыз аверлок анжогун бээр шенерин келиби спортивка даарап ии ана шуу даарап турат машина бул мындык материалдарын ушу боду тыкка эки кылдыр даарап турар бул азыр ушу көргүзбөйм эңеки машина торгу да чүй да даарат эки мынтик бул жаан даарап турат машинадыр бул кыдыгын аргыдар ошондо хамык олмдук спортивный кептерин азы даарап турат машина трикотаж эластичный боттарыбыз башкаштын боттарыбыз жаан даарап өндүрүп турабыз по болсо стиль бир
чагакчынын бежени 254 размерлик стиль тондурбо торгуула иштин базам жан иштедик баамбо иштиги бор деген тон амда жетер коптурар ашылдырбо сасчошкасын салгач маам давай өктөрүн салабыз деп борам амда жетер кылар ашылдыр үй шаанда жогум кептерине жагыңы кийип баштын устара ап чорттура буттары эки өрттөккө кылып бериптирбиз кандык да кепти жогум кандык да жөн даарадыр жордун устар суумканы да даарадыр бурук сыякты да даарадыр кожа келгестин кожа суумкалардан бир даарат даарадыр жордун жерле эки сөзү ал эки өрттөккө эл болуп кандык болуп туруп эле чугуле тиже по тоннун по материалын онсун да по кастар по кесма по касталгаларын ол чагакчы по деп кеп берген ам по тонну моунда ам да кастар ам да көрөк караңга кастар болуштун по шийбин теле ана чүгөр өрттөккө салып коебуз дубур онсун да көйгеси мынтык тоннар чагытып турар анан бу теле бу таба кеп кедбегеленге кызык зөөр өөрбөз арга жок шут көйлегеси уруларыңга аса таба стилдик теле шупту таба ап барган анан кеттинер анан эки ап барган жөсү таба жаңжылдарыбыз шут ана чөлөк келгенбиз анан боттарыбыз шут эглик келген оозуңга көөрүп турабыз депбиз Бодунун гүзели по терге мурнунка адан да мыза моосун да мыза артын тура зачёшкалуу болсун дештин подун жаан машина мунуп турар херезеңизин дедин машина автоледи ол жин жагынды болгон подунун по терге бир депутатыбыздын жеңгесек по суур депутат акынын чагыкпаан теңир шоку дейин албан беле бордоо үнү болсун деген жагын чагаш таарып чыкканбыз ам өөктөрүн материалын боттары экеп берген боттары эки боттары экеп турат колдонгондо өгүн өөктөрү таба өөктөр салыптарга моунда кебегирде бер казара жакпа бурнеле колдук кези кан ол таба кептерин жаан чагыр жорду теле көй кези ана кептерине септетип турар устар баса шут тыка көбөй көйле кези застёжкалар чүбүрлөр ада чең жолдактадыр кызырар дештиңди жагылар тыка кийир күннүң да кийир күннүң жыгы кийерлекан застёжкалар кандык да пичи да курткаларынын улугдастын застёжкалары дештиңди жылы тыка кийир болушут амбомдыга айтайын современный кептер дараадыр платье азыр деген спортивка дейдиге платье жылыны шагай өзүндө да ана да күндөрдө байырлалдарда да кетер дештиң болсо да чагып турар бүдүн өү беле кылдыр жагыр жерлерге төрт аш төлдү беш аш төлдү болсо баш төлгүнгө азыр шуптусунга жагы йозугар кижи бир үзүнүн кемжээлин алгачтын шагыла ол кижиге кылдыр кан жаан да жылы эмес ол кебей кылдыр жаан боттарынын гүзели беле канжык чурук айтып бээр болдур жаан кылып турабыз жогум өү беле устар болсо бүтүн эле жагып тура берди эле кудага да куда той мындай праздниктер баарда байыр той эттирерде чагыр жорду боттарынын материалдары кандай кылбаштын садаыртырсыбы дарааш сатып турдубуз түбөр элде ол аңкып өз сады кылыкпаан ол садыкда дааракпаан пичиней таба платьялар болсо бар онсунда чең жоктор болсо бар албан боттарыбыз чаныда чендиби чаныбызда садыкда
Дастым. Нәкелерге үз әткен өзі мағы шымды көсті ауар оңынды. Ие. Дейл, тарады ап олыр қолды. Тарады ап олыр пөстім өзі, янзы бір үйқандығыз да шұпты ол пөст адында саттырар. Чүлде торғылар ам. Ам торғыланың ам бараны ам келдір. Торғылар арай жоқ болып тұрадын. Артқан бөсті бар. Шағада аңызда қасырған қандық? Шағада шуыт жағала астына әрген істе зақазыз болса да көй болған. Шаға езінде шуыт ұсынан мазақ қасқа көй. Қанды да плате де көптіба көйленгер он школалардан ол бүдін қаласта төмей қылдыр кеттіне дейістін. Ол төмей қылдыр заққа астап, олдар ұлар жаңғыз пөс атқаштын. Баш қызын ана елестін шұптын жаған екел кестін мағады таратып тұрған. Хөй кезі борадайға бос суырлардан кейір жүрдейін жағылар. Суырларының школаларын намазатқа кейір жүрді. Борадайға болды алдан мағадыр дейістін. Үнді жүрді. Қалан жаған кейіп-кейіп саққастар жүрділер. Амында қолында жасқан ашып тоқырын ұрылды қазір? Амдысында жасқан менім жағылақын тұрғыстын алған болыштың. Бұр елді септеп жөлейіштің тұрғыстын алған болыштың. Жағыла бастайындам жаған бітшезе өр ел тұрған. Амма маңа кеп тарады дейін, клиентілерге ерге бітшелей бер болға. Албан біле бұл өрелді ұлғаттырған салдыр. Ам бөгін базамдығы ажылдар жорттырар. Жаңғыз бұл кеп бір жасты олды, кейіп бергелі бітшелей бергеннан. Өрелі сықластар, кезі қластар, әрсе жауап барған. Жағаштың албан білем жаған ұлғаттыр, жаған ойдырғастың қылдып тұр азылдың өрелді. Ам да көкшіл біз нәнім, оны қылдыпты Құршағы жөнден тұрай ашылда елер, кезеге елер ашылда әпсірлі. Күннің жағы елен ұстар кейіп тұр. Сілер көріңірге қожуында да, азы суырда да, чұталға ұскалып тұрар келі тұрла аза? Бұл қожуында, жерлі бұл қожуының ұскалып тұрар, екі таласын жа ұскалып тұрар. Мен жерлім жағына ескеріп бөр жұрдым. Мен сұбозам ажыл жоқ күзі, әке социал кере езуғар жаған күрінен деткім жезін алғастың таранар бүтшейіне сейі қажды алғаныз, біскетке өрінжі болып тұрар, жонға аза ашқытық болып тұрар. Онсында жалғастың қожуының экономика таласы өлі келдістің ажылдақшыларыңға олғастың жонның қары, ажылға қары тұдар төптің ажылдынарыңға, оған қожуының жағырға жерінге ұлы жеттірген естелер әттір күздірмен. Үнді біздерге екемдігі социалны керей өзіғарын жаған, ашқа төгеріп білім жаған деткейіні дейістің қалай өттір өстіпсіз.